E aí galerinha, sejam todos bem-vindos a mais uma gameplay de Grand Theft Auto 5. Peço para todos que estiverem chegando, deixem um like, não vai custar nada. Participe da comunidade do Discord. Quem estiver vendo pela Twitch também, meu canal principal é Ronaldo Carlos Televisão Gameplay. Lembre-se, anotem aí, Ronaldo Carlos Televisão Gameplay. E hoje galera, hoje a gente vai continuar nossa aventura de GTA 5 aqui, modo história. Continuar fazendo umas missões aqui com o Michael, principalmente correndo no deserto Shanty Shores. Vai ficar mais meia hora aqui correndo com ele, um sol escaldante e caloroso. Continuar aqui as aventuras de GTA V. É o jogo quando carrega, né? O modo online também. Estamos com a roupa do Michael aqui. Keyfron. É uma das missões mais chatas, mas fazer o quê? Deserto, Durante, Asa. Epsilon. É 8 quilômetros, né, que eu tenho que correr. Nossa, vai estar o deserto, caloroso. Keyfron. Keyfron. Não posso sair da área do deserto aqui na zona. Olha os coiotes. Keyfron. Lembrando, galera, quem tem um lembrete. Um lembrete. Quem quiser ver a playlist aí do GTA V, já põe aí no canal aí pra todo mundo ver. Keyfron. Trees talk, but they're not very interesting. Keyfron.
Vamos lá, Michael. Corre, corre, corre. Ai, ai. Kiflam. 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 Corri no Shores. Já já eu completo. Kiflam. Kiflam. Kifron. Kifron. Kiflam. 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 Vamos lá, Kifron. Kiflam. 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 Estamos chegando em Shore aqui, perto da casa do Trevor. Vamos caminhar mais um pouco. How do you know if you're ready when you're not ready, and kind of ready and ready all at once? O coiote. Kiflam. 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 Olha o trem passando. Kiflam. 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 Vamos aqui, vamos aqui. Kiflam. Kiflam. Kifron. É o coiote correndo. Tá cheio de coiote aqui no deserto de Shore. Está de por encontro. Vamos ver o que tem aqui no quartel do Trevor. Kiflam. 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 Kifron. Buddy, what's up? Ô, Jeff.
Hey, what's up? What exactly is wrong with you? Hey, I'm self-actualizing over here. Hey, Jeff. Bugou. When I say you suck, I mean you really suck. I just hope you have proper hatred for yourself. Excuse me. Nossa senhora, ele correu. Jeff. Kiflon. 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 Olha, eu não sabia que dá pra entrar aqui não. Emeralds everywhere you look. Hey, you sure do talk some shit. I didn't know there were GED. I think my mom's boyfriend is listening to my Tina. If I catch him, I'm fucking killing everyone in this town. Whatever. Kiflon. Kiflon. Estamos perto da loja de armas. Vamos voar lá. Epsilon. Kiflon. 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 Eu sei que sou policial. Eu acho que fui atropelado, hein, esses malucos. Kiflon. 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 What brings a city slicker like you down this way? You hardly even notice that you're wearing it. You can't put a price on self-actualization. Actually, you can. And I'm paying it. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location. É legal, ó. Esse maluco não escuta tiro, não? Finalmente. New clip! Move in! Asshole! Aê, só. Go guns blazing! I was born ready! Ah, matarei. Die! Get in
in there! Dead as hell. You maggot! Go get a bear. Que from, que from. Oh my arm. Vamos andar por aqui. Kif, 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 kif. I got a cloud empire and a planet. And I'm a king. Like everyone else. Oh, causa. Cais aqui. Isso. Vamos lá. Kiflam, kiflam. Que from. Vamos continuar. Olha uma figura excêntrica aqui. They'll kill you. With kindness or with bullets. They'll kill you any way you can. That's why you must have a weapon. You must be armed. Every sane man must be armed. Every insane man must be armed. It's the only... Whoa, you okay there? You don't give a fuck! Personagens únicos estarão disponíveis no When you're modo in the direto. bush, and you're scared out of your motherfucking mind, be grateful that the defense cuts left you with bullshit instead of Quem bullets. que é esse maluco aí? Parece Pow, que... pow. You're dead. Bro, Goo just got you in the head. Well, that's what happened to Smithy! Vamos ver o que mostra no mapa esse maluco. Amigo. What would you do in the bush? Well, I'd stick a knife in my teeth. Esse cara é doido. Kiflam, kiflam, kiflam. Nós chegamos perto da casa do Trevor. É bom, só vou jogar a partir desse ponto. Quatro quilômetros. Já metade do caminho. Kiflam, kiflam. Olha a casa do Trevor aqui. Would these trees just shut up? I'm out! I'm reloading! Reloading! O Trevor não ligou, porque normalmente quando estoura a casa do Trevor baleia, os personagens ligam, né?
Kifla. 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 You asked for it. Yeah, I'll beat your ass. Fuck up. É, tá pra vir. As pedreiras. Kifla. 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 Ó o coiote de novo, não para de perseguir eu. Kiflam. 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 Hey, I'm self-actualized. Over here. Kif, mom, kif, mom, kif, mom, kiflam. Epsilon. Kiflam, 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 kiflam. Epsilon, Epsilon. Kiflam. Vai escurecer, né? Aqui que não corre, marcou. Kiflam, kiflam, kif, mom. Prende o Red Dead 2 que eu tava jogando ontem. Ou também até a hora que vocês viram da data. Não dá pra coletar animais não.
Kiflam. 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 It ain't a cult. It ain't a cult. It ain't a cult. I just restored this! Ô, seu desgraçado! Oh, shit. Fala sério! Damn. Kiflam. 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 Meio que merda. Vamos lá no bar pra ver o que tem. Kiflam. Kiflam. Cocksucker! Well, what the hell ever then? Oh, that toilet cleaner's got me Why real don't we meet at messed the up. glory hole near I my don't old give a job. damn. I want my creamy fix. All this walking. I get really chafed. What's wrong with the glory hole? They're the best in LS. I can taste their creamy filling already. Hello. How are things? How's it Yeah, going? you know, every day's a challenge, but I'm staying strong, you know? I'm just keeping it real with myself. Eu não dá pra Remembering jogar that I don't sinuca need to igual no police GTA anything 4, hein? no more. Crawler. You All feel the me, celebs Kana? go there. Wow, that's crazy. É deluxe. Hey, man. Kiflam. You know, I thought this town would have more weird people. Qué locura. How are you? Yeah. Que from? Hey there. Keflam! Que from? Ah, ela responde da hora. That sex tape of me and my ex? Go fuck yourself. Whatever. Que idiota eres. Stop that right now, or I will report you. Aquí Kiflam. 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 How do you know if you're ready when you're not ready, and kind of ready and ready all at once? Hey, bro. Kiflam, you space monkey. Hey. Kiflam. Totally. Buddy, what's up? Kiflam, you space monkey. What's up? Lucky Plucker, Cluckin' Bell. I can't decide. Vou mexer com ele pra ver. Right on. How are you doing? Well, what the hell ever then? Hey. I hear ya. Kiflam, you space monkey. What's going on? You define everything that's wrong with this place. Go to hell. What's up, amigo? Whatever. Kip, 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 You picked the wrong guy. Vamos lá, vamos lá. Tamo quase, galera. Tamo quase conseguindo. Mais um pouco, hein? Kiflam,
Kiflam. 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 Correndo no sol no meio do nada. Eu quero ver o encerramento desse Kifron aqui, você vai ver. Kiflam. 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 It ain't a cult. It ain't a cult. It ain't a cult. Deserto, grande cenoura. Kiflam. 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 Kifron, Kifron. Nossa, será que tô... Kiflam. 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 É bom salvar, né? Falei que ia passar de meia hora. Ai, ai. Vamos ver. Oh, Brother, Cris. father, son, Kiflam, Who's this? the divine truth. Na verdade, vindo é Chris Cris por Formage. March. I fought many mythical beasts in that desert in my previous Oh, Chris lives. ligando. You are very near to quelling your antithesis. I've been following your progress very closely. You have? I'm Yeah, everywhere all at once. One more mile, and you will have arrived at where you are. Make me proud, Zondar. Craft be Rap, praised. seja louvado. Me deixe orgulhoso, Zondar. Ah, eu vou deixar sim. Não esquenta não. Você vai ver. Você vai ver. Isso aqui não vai ficar... Kiflam. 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 Kiflam.
Kiflam, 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 kiflam. E from. Outro quilômetro caminhada no deserto. Peregrinação concluída. Aí sim, e agora? O que acontece? Am I finished? Terminei. No. Your Não, journey is just sua jornada beginning. está apenas Have you começando. cast off the cane? Você jogou Have you fora a observed bangara, your observou as inefficiencies? suas... I guess so. Acho Then que they no sim. longer exist. You are ready Ready for what? to make another investment in Vamos fazer yourself. outro Bring a investimento em si generous mesmo. tithe to the Traga center uma in oferenda Vinewood, generosa para o and centro em I will Vinewood e eu personally mesmo receive receberei. you. Ah! Vai ver a generosa. Ah, eu queria isso. Ah, vamos terminar essas missões do Kifron. Kifron. Vamos conhecer o Cris Farmagem pessoalmente, mas primeiro... Primeiro, galera, vamos... Primeiro um carro. Vai fora. Ay, Dios mío! Vai fora. Vai. Damn it! Hijo de su puta madre, piece of shit! Já andei muito a pé. Ooh, too close! Vamos lá. What brings a city slicker like you down this way? Hope that does what you need. Go to hell. You saw, bitch! Vem cá, bicho. Vai ver ele. God damn you! Caiu falecido.
Vamos com o Franco enquanto isso. Vamos dar um passeio com o Lamar. Hey, I'm going, man, before you take advantage. Lamar, you busy? You wanna hang out? You still alive, nigga? Sure, nigga, come on down and holler at your boy, man, before one of us dies of old age. Tá vivo, Lamar? Vamos lá, Lamar. É uma quinta-feira ainda. Tô aqui pra passar o tempo mesmo, só pra zoar. Quero ganhar o dinheiro pra comprar o teatro depois. Vamos lá, Lamar. Damn, my nigga, this how you rolling now? For real? What's up, homie? Man, them white fools you friends with, pair of fucking crazy motherfuckers. Yeah, that's true. They must have loved you showing up. A little boy running around and do their dirty work. Man, it ain't exactly like that, homie. I made real bank fucking with those guys, trust me, dog. With you, I get to run around and do errands and shit and get nothing. You got respect, nigga. Some things is more important than money. Yeah, okay, homie, if the fuck you say so. Yeah, well, I hope you learned your lesson. Lesson? I ain't sure what I learned from them. Are you, fool? But I learned not to spend that much time worrying about what niggas like you think. I'm sorry, You I ain't pathetic, that. fool. Well, damn. And people say I'm a disgrace to society? Whatever. Vamos na quebrada aqui, ó. Fuck you. Oh, well, You the fuck new kind of hook, motherfucker. Os gangues. Vamos chamar a polícia aqui pra ver o que acontece. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location. Where my paycheck, motherfucker? What paycheck? For helping the old dudes, we saved them from getting booked. They eternally grateful is what you getting paid, nigga. I would have preferred money. Ham-ass nigga. Ugly.
não apareceu, caralho. Suck. Man, you a genetic experiment gone wrong, dawg. Woo, shit, man. Some other dudes feeling that heat. Hey, you lame, dawg. Fuck off. Vou chamar a polícia de novo. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location. This fatherhood, what you fools doing on our court? Fuck off. Go on. Fuck off. Man, why don't you go fuck yourself, all right? I'ma knock that swag right up off your face. It's a purple world, fool. Recognize. Lame ass bitch. Pussy ass motherfucker. Bitch ass bullshit. Aí. What was your daddy drinking? Taste that shit out. Got the pigs on us now. Pra tirar nós e ficar quieto. Aí sim. E é o bairro mais violento de Los Angeles. Vamos vazar por aqui. How them old dudes? Michael and Trevor? Shit, they okay. Oh, y'all one big happy family? How they decide which one gonna fuck you first? The dynamics kinda changed, dog. Now we all doing the fucking. I know that's a metaphor. I know that's a metaphor, but you just gave me some imagery that's real fucking disturbing. You got major issues. Man, that's dumb luck right there. Trevor. Vamos beber um pouco, Lamar. We better hope them motherfuckers don't pull up on us, nigga, now. Nigga, we fucked up, nigga. Nigga, I'm liable. Hit every motherfucker except the one I'm aiming at, nigga. Some tell me the fools who want me dead, nigga, them niggas wanna come smoke me, they ain't got sense come fuck around, nigga, when niggas fucked up like this. Baby,
Dois bebês no meio da rua. That coke or that cough syrup, nigga. Whatever else the fuck get you high most the fucking time. No fucking way. Nah, nigga, this shit cool, nigga. Too much fun, nigga. Hey, cabrón! I gotta move to my city. I'm trying to stick my face in some fat ass from the back, nigga. You gonna spend all your little bread at the titty club for Não, chega lá, Marta, na hora de levar você embora. Yeah, watch that shit, homie. Stay in touch, all right? Moving. Vamos ver as missões que o Trevor tá fazendo aqui. A última vez despedimos da mãe dele, né? Faz tempo que a gente não controla o Trevor. Ah, ele tá aí bêbado ali. Bullshit! Na sombra do avião passando. Dispatch to all available units. We have a 211 silent on an armored truck. Response code 3. Depois já vem me encher o saco, né? Vamos fazer aquela missão do Cris logo aqui, From. Fazer a 7 missões logo, né, galera? Oh shit, is that the time? I gotta go. Got a meeting at the studio. Vamos ver. Não, essa do que, pô? Tem que ir em casa ainda.
you, Trevor, or Franklin are driving when I'm on a bike, I'm screwed. Yeah, it was a tough day at the office. Thanks for asking. Yeah. Hey, Ava. Oi, Ava. This college stuff is like majorly hard. E aí, Tracy, What's going a on, rotina? Trace? Mr. Jimmy Bean in the saucepan again. É o Sr. Jimmy. Ah. Ei, Ava. Galera, eu acho que eu vou fazer essa missão mais pra terminar essa gameplay, porque é curta, né? Hoje vai ser curto, mas pra fazer essa gameplay. I need a man. They turn my lifestyle choices. If it ain't another middle-aged man staring into the abyss. Ó, meu amigo. Thanks for stopping by Ammunition. How's it going? Couldn't be better. Just had a tete-a-tete with some real talent. A total wunderkind. Big things are about to happen. Vamos lá, vamos lá. Legal que você sai gritando, os pedestres e no NPC saem tudo correndo. Praised. Pera aí, galera, já volto aqui pra fazer essa missão.
lá. Vamos lá, vamos lá. Ver o graph aqui. O que você acha que nós vamos fazer com esse carro? Programa Epsilon. E aí, Graph? Welcome, Zondar. I'm Cris! so happy to see that you Desaprendendo a verdade. Well, I know nothing, Chris, with no H. Well, then you know everything. Kiflam. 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 Oh, maleta de tract is dinheiro. being written. We're writing the tract together. Together. I'm writing the tract here. Do you have the cash? O tratado tá aqui. Yes, I do. Oh, mais doação em dinheiro. Today, I was Hoje, speaking with eu estava falando com o Carpaton, o quarto paradigma. And he said that we should E ele deliver disse que some of the deveríamos apocalypse entregar funds parte dos fundos do Apocalipse Cayman Islands. para as linhas calma. Kiflam. Kiflam. Then you and I can write Então the você e eu, nós podemos escrever o tratado. Kiflam. Zondar, tell me, have you reached my paradigm? Kiflam. Kiflam. Are O you Cris ready é um maluco. to write the tract? Kiflam. Kiflam. Just make sure to deliver this big bale Apenas of eu tive que cash entregar to esse montão my de dinheiro ao meu helicóptero. Oh, and I'm sure you'll be E tenho pleased certeza to que know você ficará feliz em Kraft saber is very impressed with your com o seu progress. progresso. Ah. Kiflam. Kiflam, você vai ver o Kiflam. Você vai ver só. Ah, você vai ver o Kiflam. Peraí, peraí. Você vai ver o Kiflam, onde que eu vou. Onde que é o. Ah, eu tenho que ir aqui, ó. Stay in convoy, Zondar. Chris is placing a lot of trust in you with this assignment. Kiflam. Zildor, do you copy? What is your ETA? I'm coming into land now. Ah, yes, brother. I see you. Excellent. How much money is in here anyway? Why would that concern you? Any amount is insignificant when weighed against the value of absolute understanding. We have a runner, Zildor. Stay on Zondar. I can't leave out names. Do you have eyes on that sailor? Don't worry, I have a visual. He's going west. Sai da frente! The objectionable person must be eliminated at all costs. I don't know what Chris saw in him. This is what happens when you let an antithesis do the work of a thesis. Hey, a car! I think Brother Tom winged it. Another unsavable in Sable's clothing. Sai da frente, caralho!
Esse carro, velho. Nossa. Nossa, cara. Stay in convoy, Zondar. Chris is placing a lot of trust in you with this assignment. Keep flowing. Esforço de segurança, tinha que destruir antes. Stay in convoy, Zondar. Chris is placing a lot of trust in you with this assignment. Keep flowing. Zildor, do you copy? What is your ETA? I'm coming into land now. Ah, yes, brother. I see you. Excellent. How much money is in here anyway? Why would that concern you? Any amount is insignificant when weighed against the value of absolute understanding. Second chance. We have a runner. Zildor, stay on Zondar. Why can't we have normal names? Do you have eyes on the unsavable? Anyone on the ground still with us? No, it's just you, brother Zildor. Ah, consegui escapar. Cadê o dia? Intervenção divina. Consegui escapar. You fucking traitor. After all we've done for you, you can consider your enlightenment revoked, you son of a bitch. And you can consider this my refund. Don't you realize how powerful I am? I make or break Vinewood careers. I will destroy you. Gotta go, brother. Get from. You are unsavable. You will be the fertilizer of the 10th paradigm. Que ele é bom de matar, Cris. Então assim tá por encerrado aqui, Epsilon. E quanto dinheiro conseguimos? Desaprendendo a verdade. Da hora. Propriedade Troll, 30 milhões. Vamos ver se dá pra comprar essa aqui. Opa, dá pra comprar assim 10 milhões. Já temos. Cinema top. Yoga's for chavalas. I'd rather hit the weights any day. Who cares? Opa, compramos cinema top, galera. O dinheiro que faltava. Foi bom fazer as missões aqui. O lucro semanal, sei lá, de 132.200. Uau.
cinema Doppler. Marca o novo dono. Bom, vamos ver o que tem, tá escrito aqui. Bem-vindo ao histórico cinema Doppler. Prezado senhor de Santa, sou gerente do cinema Doppler há mais de 7 anos. E quem quer dar as boas-vindas ao novo proprietário pessoalmente? Costumo dizer que esse é a verdadeira indústria cinematográfica Fine Wood. Venha assistir a um filme que puder, por conta da casa, é claro. Atenciosamente, Patrick, cinema Doppler. I see some bad drivers with you! Woo-ho-ho! When I say you suck, I mean you really suck. Vamos pra cá. Peraí, galera. Oh, family! I'm home! I am busy with crafts work. If you want to be rich in powerful tools for a very reasonable price, please visit www.epsilonprogram.com. Has everyone finished? Jimmy's never finished. He's like a black hole that only works on junk food. Finished? What? I need like at least another couple minutes of digesting time.
this bullshit. You know what? You should see a doctor for that shit. Oh man, oh man, oh man, oh man, I'm not tough at all. I'm not tough, I'm just a baby. I'm a baby, I hate myself. I always have, I always have, that's the truth. A baby. Oh.
That's scary. What the fuck? Ah! Verdo Laga. Bullshit! I bowled a 285 last weekend. Hey, buddy. Okay, no more arguing. This is Let's do this the easy way. The hard way ends with you on my boot. Stay back. You're not taking me in. Okay, that's enough. You got me. Ah, there's a good boy.
Look at you, such a pathetic bully. You can intimidate me all you want, Stewie. I got to find a new lawyer. Get in! You gonna play nice now, Granddad? I'd rather die fighting than surrender to the hypocritical laws of your oppressive regime. Although you did, in fact, surrender. I took a stance, didn't I? Stared the bully in the face, then backed down at the last minute. That's how activism works. Not that I'd expect a mindless drone of the nanny state like you to understand. Whatever. You know, I never realized hobos were so well armed. I'm not... Vamos lá, continuar, galera. Hobo, I've made a conscious decision to reject the capitalist society. By living in a hobo camp. It's a lifestyle choice, you government stooge. And have you looked in the mirror recently? This discrimination disgusts me. I only just got out of jail for that sit-in protest outside. Such a sense of the power of group action until we all turn. Último criminoso da morte, né? What are they trying to send you down for now? I didn't pay much attention to your file. Of course you did. I assaulted a cop at an anti-globalization rally. Beat him up with a fire extinguisher. And I'd do it again. Screw the police. Nothing but mindless stories of the totalitarian regime. You're preaching to the choir, Pops. What? You're worse than they are. A paid thug of a corrupt legal system rounding up agitators. Trevor. A puppet on a power trip. I just wonder who's got their hand up your ass. Whoa! Hold on there, socialist Santa. If you want an anarchy off, I will take you down any day. I wreak indiscriminate mayhem on an hourly basis. And secondly, no one has a hand up my ass. Would you like to look? Listen, nobody's more anti-establishment than me, old man. I hate authority, so watch your tone. Oh, I'm sorry. Hired mensch of the dictatorship. Did Daddy not love you? No. Daddy left me at a shopping mall and never came back, so I burnt it to the ground. I've lost count of the number of people I've killed in just the last week, and I am very happy to add your name to the pile right now. So why don't you shut your mouth? Okay. We'll leave it there. Touchy subject, I see. How'd you get, Chop Chop? Well, if it isn't my dear old buddy Trevor, and he's brought me this reprobate. Hello, Maud. You know, I kind of look upon you as the friend I never had.
The son I never wanted, and Ah, the shrink I olá, could mal. never afford. You do? Kinda. The pursuit of criminal men for profit is back-breaking, soul-crushing work. Oh, I can only imagine. Posso imaginar. I'm retiring, Trevor. I want a peaceful life, away from all this insanity and degradation. I want a picket fence, and a husband, and a dog named Skip. I want the dream, Trevor, and I won't let anyone stand in my way. Good for you, Maud. Que bom, mal. Não tem mais ninguém, nada pra mim, né? I'll find it, Trevor. I'll find it all. I'm a passionate woman. Goodbye, my boy. Adeus, meu garoto. Adeus, mal. Be well. Tudo de bom. Kurt River. Concluído. Kurt e River. Ganhei uma grana com ele. I appreciate all your help, but you gotta let this fledgling spread her wings and fly. Passei os homens pra você balde. Let me finish up with this last bit of paperwork so I can move on with my dreams. Adeus, monge. Adeus. What is Nossa, tô pegando fogo tudo, bicho. Nossa, tirou torresmo, hein? Vamos para Los Santos. That was entirely your fault. Quer fazer uma coisa com 7 missões? Pera aí. Com Trevor. Já perto da polícia. Great. Police. Copy that, dispatch. Screw you.
Vamos lá, vamos lá. Essa caminhonete é da hora, hein? Acho que eu vou comprar essa propriedade com o Trevor também. Ah, 750 mil. Você comprou Beachers. Seja valejante, fornecerá bebidas para o povo de Santos. Oi, Sr. Phillips. Vamos ver o que está escrito. Tá. Não tenha problema em entrar em contato com você desse leite. Sou o gerente de Beachers. E aí, eu vou me aposentar. Olha, vou te contar. Aquele lugar nunca para. Não é à toa que deixamos a ginástica coberta. Este tal para dizer que estou aqui para... Estou aqui. Se precisar de mim. Até mais, Luke. Beachers. Legal. Vamos comprar a bebida Pitcher. Ah, só foi na minha loja. Crazy! Ayúdale! Shithead! Holy fucking! You're kidding! Ah, os vacos, matei os vacos. Bom, galera, é o seguinte que eu vou fazer agora aqui em diante. Vamos lá. Vou aqui. Vou fazer aquelas missões de carro. Cadê? Deixa eu ver. Não, saúde moda. Aqui, ó. Ginástica 8. Não é esse não.
que é o mesmo. Pera aí, galera. Deixa eu ver. Site em construção. Aqui nunca tá feito, né, essas casas. Caraca, velho, eu não lembro qual que é a... Pera aí, galera. Tô pesquisando aqui, pera aí. Linear Lever, é isso mesmo. É exatamente aqui, é Linear Lever. Esse aqui que eu vou continuar, galera. Aí eu seleciono o mapa aqui, adiciono uma casa, obter rota. É que eu tenho que destruir as 15 placas de Linear Verde. Vou salvar aqui. Já é quase 2 horas de campanha. Bom, galera, a gente na próxima parte a gente vai continuar aqui, destruir as placas de imobiliária do Linear Verde. Peço para mais uma vez, quem estiver aí, deixe um like, não vai custar nada. O pessoal que estiver acompanhando pela Twitch, meu canal principal é o Ronaldo Carlos Televisão Gameplay, ou pelo YouTube. E é isso aí, a gente se vê na próxima parte de GTA V, beleza? Um forte abraço, galera, falou, vão nessa, fui!